Pertama di Indonesia, belajar bahasa Inggris di alam bebas, tanpa ruang kelas. Dengan metode Total Experiential Learning, menjadikan setiap proses belajar berlangsung menyenangkan. Anti stres-stres klub deh pokoknya. Lihat nih keseruannya. Dan yang terpenting, semua kegiatan didesain dan dipandu menggunakan 100% bahasa Inggris. Oh iya, ini fasilitasnya. Gimana? Lengkap kan? Seefektif apa sih metode Kampung Inggris Nature? Metode Total Experiential Learning dari Kampung Inggris Nature menerapkan 5 komponen penting, yaitu Communicative Teaching, Immersive Learning, Real World Application, Engagement and Motivation, Feedback and Correction, semua diterapkan dalam kegiatan keseharian. Sekali lagi, tanpa ruang kelas. Ingat kata Magnus Carlsen ya guys, when you have fun, then you are more interested in learning. Life is too short for boring. Let's learn with fun ways with Kampung Inggris Nature.